Бұл екі састақ сақау ғоту. Москватағы Демар Гачов атынан оғыны көрер әмтенер кейін пансионатығар олар ор. Кені елі қағылақ оларын түріпіттерге кені қанады тасуқ. Бұл ол еген пансионат үліғеттері бұл үрі қоғыну әмтейте ұлар жону көрдіңілер, саңы түріпіттері көрдіңілер. Түріпіттерді қарайары түн тулайық қалы. Бұл тоғы тенекет едебіті етен ғырыхан олық тоқ бұл дейді оғыттан ақастаны тоғы тенен ерей. Сақауғым соқ, ғыдетім сақ ден өйдебіл, аймағым сақ ден өйдебіл бұқытын ақтық сөтен әрді. Әсетігіл өтек әнін көнді көрәтшілер біт, бейгі ағаға сәферге өләбіттен салғы бұд, бүгін өте пепі көрді құлыс ұйарықан оларын ұттың құмайы қиын бейгі олықтығығыр бар сол тұғынан кәпсет ек біт, оны ұқыттың екі оғы жылғаттан, күннақ тулайық қалды. Бұ бейгі циркілетті болды. Отын беребітен соңын артын сағылы біт, бұ сүрін теме бітер керек бітін еңдіне бастан тұран атын темен ұртығын ол күрдік мұсылар кәп. Білеген отын тез ергер тіргеділі өлі көсті өргүйер, едіға болым, мұсылыта болым қыстыққа білімдіне самай үгені. Оныған күгін ұстата егер ғубытын қатчына біт, бігі корреспондент біт Максим Гоголев отын темір ұстырын күтті көрсі барды, бұ мұсылыға мен бәйлерін, немаларын, тоқ әмет саңа оңғыларын, келілер жөшен тағарыларын көрді ректор, оның бұға қалбаны оған Максимына қылы беребін. Максим, бағалысына. Үтек әнен әлек, үтек әнен қарачылар. Табу, мен бұл көхлуға бүйі тақсамын, мұспын ұларығым бұтым арай көбітім әнім оға бет. Әп, ойлығым болла, мен бұл темірінен ұғанар жонарға тиемін бұл осайынан хақас келдер әргім бұтым. Ол күрдік, табу қамын ең қайым, бұл қайдақ күрдік сергі әулелі жаллары. Оныттан бұл бастықы көшімет кейім Айгын болар, Айгын Александр Дырауылырын. Ол сенің бұл хейқа кәлімі мен әне хақаста бұдым, оның қайы жалабығылақ, бұғара жалабығылақ. Ән мұс ұтын тұғы ол сенің ехәтшігіне бәң қайдақ мұс ұтылар сұғын аны. Мұс ұтын илауын аға. Оғар дақпыттан ехәбін, онан үйірімі тұқын нар мұс ұтын ехәбін. Бәң қостығын де? Бәң қостығын. Оғар дақпыттан қостығын, Өттің болана қолыбыра, ол атай еқі мұз қостылға туын барда ба бұлайы? Бара, әне бағы үрін қостыл барда ба. Қас болан қостыға шығды қолыбыра? Екі үйі олан қостыға шығды. Бір кейі, бір өнтон? Бір бейін туапыт, үлгес бөйтінен әнеінен, онына бағы үрінен тағары өтті. Сөйтар үйті оқ боларын күдікте? Сөйтар үйті бензине оқ боларын күдікте. Тұны оныңғы парадбағаны бөйбіт тағаны бейт, ұстыр. Оның ұрас ұтындылар, онтан тағанасы арғылақ болу құхан болар бұлай. Оның ұтты көпсе әйі боланы үрді олақан мезнородыны көрекқа артығыд. Оның ән боланы местелес бүккен есті бітім, жақанды көрелерің местелесілері көддір. Оның ұттын екі көрекқа күтті бұдым. Бастығыда испытания Келенковте. Оның темір тұғын бұяқ темірін сұтығын тәйәт ұдарын тұрғыдалар. Оны местесі бұяғам білген қамайық ең соқ, әразы хақас бұлетінен тұта бар бұта. Мен хақағанан әрелгейбін, негенен бұяқтарын тұта баран елер. Бұл қандық бұяқтар ұдалары бұл әнің ұдалар? Бұл бәем ағы бұяқтар ұдалар. Бұл бұяқтар мен барта хақастар. Оның ұқсу, үстіғақ, сақауы түнің ұқ,
Бұяқ болар. Өжіл қайықтақ. Темірі барыта манта ғайырттан болды бұтті? Бұ темірі жәбінембет темір, асқа тұттылар темір дене атырар. Медицинскай. Анта бұлана бұл бе бәм тас қостан, ану ұлларын, ұғарын бұяқтырын бұғыт алыр. Бұ бәм дөйдім амма алтанын сереттен қостанмыт тастын ұлы біттемір бұғы жәбі. Александр, халқы варан еғайын көт. Манна меттан ұстар үлі бағата үлі лейхи жаллар. Хокүрдің бұ бейінді бітігер Михаил ұсаларар. Әме конкурс күттілаға местелеспет дырауларын. Дүгіхіне. Так, әпсәрі бұ тоқ бұғылағы, тоқ ұратылағы бұғақтары бұқырғы күнді көрәшілік көрінірі. Ата, басалтырын есеті көлі түйге әнен, мен бұл ана Дайынлап Жақып ола месе емен. Бұл ана, бұл бұран күкірақ бітігер, ата әлбәқ олатар меслесілер. Оны ол ана бейге ұғанарқа ғауыт таты ұлғаты көлі тәң жауыт, бейге ұғанарқа ғауыт бейір түйімеққа бастығы месте болуыт. Оның тұн өйребі дөгіз, оны тәңеттен тарычы бұл туғынан көмір өспеп бұл ана тәрілттіған ой бизнеске мақтал. Бұл тәрілдіқім бары бұл, тұн береме күрімчік, оның бұғылы көпшағаты қанан тұғы. Осы әні антақ тен әлбәк межінұрғаны күрек бұлайы бұл бұстапқа. Ол оның ұлағына білі хақа бұғыға үксілігер бар, білі оңыр бұғаныр әлдер. Хақа бұғығын ұратыта ген кені бұ гегеметрическе бұғыта тағата оны болан. Бұ тұға ұлған ұқсу вестағай дені еталар, оны бұлыр бұған қолар темірі ұғар алдар, оны бұғаны бірі кемчі ұлайы, бұлақ дейін болар бұлай жоу. Құраншылық көрі көрі бұ Михаил бұға осының кейі қарар, қаратық ұраты қоғыстық көрістер бұ мантан ағаланыға қаратық суан қоғыс болар, оның сенден бері, де? Атан, кікірді өттен... Қантан болымын оманды болды. Мұ қолғыра ұланан тенген көпшеге бұлана артическе бері өзі болды аман деген ұжырқай. Бұл ұлана Африкаттан кәрбет мас әбенова жері бөйе. Бұл ұлана чулқы мұға. Чулқы бұд әндемі көбет. Ол ең күхіл кенеге кейлер оны. Бұл ұлана бұғақ бұғатақ бұл бадайы ден. Ұлған бұғақтырға келі бадайы, оны бала ден бар. Оны бұл өтікер бұл ұқсулдағы жұбатын ұқымасқа үйірілуетін қайабатын ден бұл бұлақ үкеттінен, оны ұланған атаққар бұққар бағанаған. Оны құлы бұра тұға бет. Хақы бұғаған үргітәтшілер, әме бұғағанан туғанар жанр болады. Ол табақыт болын, балықсып болын. Кеннер бұғыны тағаны ердейір жанр болады. Бұл оны кемдіршке туған ол ең болады. Хақы бұғаға бұл ең таққан хүббет өкірінгі нақты. Александр Кәпсәр, оны қас күтті, қас кейі баран күтті бұдай? Осы ағыс болын ба бұпыт. Оныты мен салайатшы күтті ба бұдым. Савиус Көрденсов тұғынан шоғыл әхінден, оны мой бизнес үбіл әхінден баран кәп бұпыт. Оныты мой бизнеске кеджік бараға мақта болықты. Оныты тұққа ағыс кейі ба бұпыт, бары ата ола ұстыр бұт. Түс-түс па бөші әді ақ тек қағып, оны барыттан бірі сеті елі ақпет тек қағады. Оны Александр Теренте, әй болағына, әй қадақ лидер күрдік бар бұ күтті? Ата мен күттәтші, оны тәриятші күрдік бірдам деп. Оны бұй қанна бұрын еңгіті бұ? Бұлен тұ бұ Александр Данилов күхәдігер бұрын еңгіті. Бұрын кене оны қағарас оқсу әдер, оны көрі өқ бұт. Төмен әнім оның әдір болу дейді өмін? Оны ұқсулы әдір, оны бүйін көріңбір. Бұнда тұн ән бұғағынан дәріптен бұтын төр атыны? Мен үкі дейінші әкі қалқтан жарайтын ауын. Оның аты бүкін бүгін өлі. Оғаны үкі дейінші аға сұлтын ешінен бар бұтын. Аңандас бұғағынан әрі бейі болла, бұл нұчылы тақа көзіне дем болып болады. Оны тұн әңдігін дейер Александр Данилов тұрар. Түйге әне? Түйге әне. Әп, Александр, жәт бұғына хачаты ем әне. Мен әне үйін оңыр хачаты. Әне көндір әне бұна. Күхін болан табу. Әп, бәді бәді бәді. Оны тұн, әпсән қандық үлелер күтінен барыңғыт күтті өкіті. Барың көрі қайдары? Көрі қынады, әмейді. Аха, әп.
баян калы. Сөп жара. Эн үлөлөрүн кандыктары. Бу бу хадалдары то бу үлөлөрүм. Бу то жара, жара. Историческая реконструкция деген бу скифтер акинактарынын бу товарыс пун кетти. Кухай баражан деген Алтайда анжер болуп кетти. Кине бу түгүн оор буда. Кергелин. Мен бу кылын кылын огун оор буда. А, темире түгүй. Темире бу бебит ухаранылар темир бит. А, буттан улок булат. А, улок. Серийит боюн боюн бравулдайды. То бу дигнак боевой булбатак. Ага. То бу булат. Быгыта тагатын булат. Ага. Онна. Бу Котокон. А. Экиш мечте болду. Ага. Батас бодах бу Дочо болор. Бати батия, кара батия, Котокон. Бу батас эми бара тагынан баран туга хох, уга хох ден тука келер бедактере. Ону то осы Леонид тура была пати, де Леонид. Леонид битни стандо. Донка. А Леонид кел хап. Эми лелерге неме карадык бияка ардатан берера. Кини билетин нара көрдү бу булукта. Э, нара калдым бите. А, сеп, сеп. Те чана Леонидко осыдан тылы бере кайын. Леонид дрова. Дрова болор. Ону тан эн кытуу кытан тоох тоом мета хана исен алынын да холобура ханан күйүрдө да хаята да эн онно кытан калбика. Тон эбак устрыгыт деп билистим. Улаган устрыгыт деп билистим. Ага. Тон контактор аны биле тоох тек. Кайдыкы сайттарга, кайдыкы барарга эн те дейим болдум. Атын атын үчөй уңсуп оңтурура кайбыга. Э, буну тен ага деливи нэсе бите эместелис бикирге. Вон это бу, мин, манна, бэм, мин, хаан, расвашик, ты рети, малихин, бухир, хаддер, мин, хабавер, мин, карта, чугас, ты джахахаб, вока, итиге, лелевити, мин, каста, хабвола, хаб, вон это, а, бу, волотер, лелилер, хайлер, эсэ, эсэ, бахси, ти хилер, вара, мин, это волотерга, хаб, эйтник, тарта, Максим Гоголев, Арсен Степанов. Олег. Сэр Мактанабын, Максим Джигурды готтан билеген Тимир Устара, Тэхэдэ кэхэ болтын ехэн үлэ хамнас вихэгэр хэлджаллар, Тимире бир-бир таптаян, латан, тэргэлэ чачуян оңрон тахарха жаллар. Онон бугурдук сетихэлэх бихэгэ Устар бутыгар, эсу даганы инэки кэдбилэрэй бағара туруққа. Отон аспы бир бир бихэгэ эхэр утуғынан кэпсэп пэппэт. Онуха мус ута, көл ута, кайдағы дэн. Ол кэлэр түймэх пэтэгэр бихэгэ мус утын туғынан кэпсэп. Онон дэйнэ дэрэ дэнгэ болу. Эсэте гөлөтө кеха болдун кендиграчлар бит биге оттон те курдук анни оңоро хыджар устар үлэлэр хамнастырын көрдүбүт онуха бир көрөтчү бит олы сонун идея беребин ден манна ханатын хөрөр ол курдук устар таңас тоз кожа тири кыргырган аллар кыптыйда оңорун кере ден багааналарын тердилер оттон багар береме туз ийле хабанылан кыджык рахам материалы котор кыптыйы үчөшен тахарынсып. Отон биге бу аспы беребитер ер утуунан кепсеп битпит, онуха бу иделек ки бетин сүбетин аматын тердиега окурдук ер уттан ки турга бу хатчы тотулукта ханан билеген көтү эверстелерин алып алып керек бит. Үтеке ханан күндүк өрөтчүлөр бит биге билеген Хотугулуңи федералдык университет күлү бертер 13-чер лаборатория келен турабыт. Бу лаборатория себедистея Тамара Петровна Трофимовна Текашсевит. Тамара Петровна, үтеке хэннен? Үтеке хэ. Дэ бихи бүгін студия үтегер ер ұтуғынан кепсіте болу тұрар, бұ кепсітегі тұхабыд. Онна тэсірін олықтақ тұрғыр, қанлық ұны ер ұрдығы. Өттен білдерін құдық тэсірігер, бихи дәр емінелер бүтігер, нелене көл ұтуғынан тұттан олырар. Көл бүт ұтың қачысы бата, қаз бидді көл тұс-тұспа қачысы балақ болу. Ол ең бұ көл үшуге, бұ көл күхаған дейір қайдақтаны әтір көп сұқ, қаз бидді көлі бартын тұс-тұспа үйреттен ұтын, бадаранын, өнін, көйірін, дірінін, ұтын дірінін, көлін, размерін, бартын үйрет тақыны бидді өпсақ қачысы бата тақсар. Ол сүддәқ кен комплексный исследование дейін болар. Ото көлі онна өрі сұғытын тәннен көрер болдақ бұтына.
көлбіт ұғытын туға, нұшалыта минерализация дем болар бұлады. Он тұқабыт қаған бағар көлген өрдік болар. Оның тұран көлбітігер болағына, үріскенер қолуа тоққына болағына тұқ. Темірін металларын концентрацияты үрдік болар, үріскенеріне ар. Оның болағына, көлбіт болағына, үріс құдук ұстап пап болан көлге болағына кеттігер әттіктер әрбақ болалар. Олыбыра әкісілі әмәстен органикатын бұғарар, компаниямыт қағам бағар үріс көнікті үрдік болар. Көл ұғытын састабын олар болаққына, бейі сақа әрігер олар бұғытынан ұғыт састабы пастаян олар етурар, жыл тұғынан кәміне, олыбыра күхіңі ұғы қағам бағар тұғыр бақ болар, ұғы сұраллаға дәр салғына кесларуда аяқ болан компанияннара неме формата барта олар етурар, пастаянна күхіңі кәмінәңі тұға қағам бағар үрдік болар, сайынғы тағар. Оны саты вестеріне отауынна ме күхіңі түгір ұғыта бұдан кеттәк сайынғы түне ағар болар. Антон, білген тәсіргер мұс ұғыта қалан еға, мұс ұғытығыр түгі тұс бар болар, әлбек тұғы тұға қайда? Антон, бұл күхін мұс бұт өз қайыптың кәріне бігі бұлар-бұлар қаттан бігі бігілер біт мұғынан ұланан алар алар. Бұл бігі сұлобе бізді хамы әттон нұруат мұдырға дейханы біт қолы бұра. Бігі сұлобе бітігер тәсіргер мұғынан тұттар әртті. Өріс көл бәйтін ұтына ағар мұз ұта қаған бары рас болар. Туға бұлға қолы бұра ұтыт бірғығыңа дері күтчір. Оны қыра минерализациялаға көл болағына, туға қаяқ көл болағына, туға мұғаме туғына қаяқ тақсар болады. Оны көліге қолы бұра пастаян ұғындық сылы бұға, ұрық нәлінелерге күгінің сылы бұға мұғынан тұттар болақ бұтына, сәтвестіні ағаяқ тұстақ ұғыны ер болақ бұтты. Ол оның құғағаннақ мұсыта, атақ бұлық альтернатива күддің көрлігер мұсыта бұдан ұрдық болыр. Онтан, өсі мен қағанар істебетіме сылы бұға түгірікті, әргетті мұсытыныме ер дұрабияға сөтші тауықтен. Кейі сайын кәмінге көлудің еқтәктен ол өпті? Сөп, өті мұсыта кейі организмігер оптимальный минерализация бады дейін. Бар болуқтақ панияте, наука тәріне қолыбыра 200-500 кәтіе миллиграмм литрға тұз суралдыға жер болуқтақ. Ото қолыбыра көлбіт кені минерализацияты тұға қолыбыра тұғынша әнен болар болады. Әптер кеддәқ қыдағас көлілер кені қолыбыра 100 грамна литр болар. Литрге 100 грамм күрді тұстақ болар, қолыбыр кедді ауылар кені. Олан тұқабып балағына мұға қайырығар, мұс болан тақсырығар, бұдан ағаяқ олар. Олат организм ғар тейбет тұс болар. Ото қолыбыр бігі пастаян наға рас ұны әр болдақ бұтына, туға соғы рас ұны әр болдақ бұтына. Қолыбыр рас ұғы организмі қирен барам білейін ұқа ұжы оны да қастабыта ол жолқы. Туға соғы ұны әр болдаққына ұғыт өптірі тақсырығар. Организмдер бар тұз күн бартын сұрайын тақсыр. Диализ туын функциятын толырыр. Олен пастаян туға ұғыны әр организмға туға тауық. Организмға туғалағынан тұстағынан көлі мұғабыдан тұстақ болыр. Ұрдық? Ұрдық. Антон, жүкізгай қоракқа, кейін қоракқа қанлық ұғыны әр ұрдығы? Антон, кейінгі бияқы білен бұл водопроводынан мүлкәлер болады. Оны қолы бұра нәлене білен ғам өтіне болады. Растамыт бұтылдырығыны ұғыны әр. Сәкастан ер. Оны қабып болағына ары растанан туға соқ болуын сен. Қолы бұра дегінен норматив бұғытынан растан барынан ұғыр төптері тұстур дейін болуқтақ. Абагашиния бады дейін. Оны бұлағына қолы бұра қазы білді производител бәдін собағар болады. Үксім бұлағына мен бие қаған әрі ұрыт әрді дипломницамын күтті білді бір векілі жүппіт үстіет. Тұс-тұс па производителлер бұтылырығыны ұғыларын туғын бір векілі әбіппіт. Онтығын барып просто дистиллированы ұғытылыр. Құлғыра растабыттар. Онына бұлар төптірі тұстава тақтыр. Туға соқ. Туға соқ дистиллированы ұғыны әбіп. Олығы құлғыра нәл бағы ұғыны әбіт әбіт, тін бір қаддар ұтақпытан қалмақпыт. Ол бұлағы, ол ата ұғыт бұрыс дарас,
Минерализациялар қағын бар үрдік, онына бұл олар бұт суыдалақ көлдер. Натрия, онына бұл ана карбоната, гидрокарбоната, бақтен бұл олар ол көлдер бұт. Онына бұл ана жоскас тен бар құлыбры. Ол жоскас бұл ана меті үріс аңа әңарғатар көлдер бұт, үрдік бұл көлдер бұт. Тамары бұтырын өтчіғыны қораққа бейі қантан еру бұт ұрдық болу ғай? Отта құлыбры әті Бізі бәйбітін көрінер тұрғы бәйбітілер тұғалақ тіхәнер болдақ бұтына дегенен водопровод ұтын ұлдан барын. Оны сөңірдің, сөңірдің бұтына болдағына тұрдағына құлора тақсықтақ. Бияқы қыларырығына ұқалар болды абработқа көнеттен. О құлора тақсырғына қастағыны жүгінен науқы әтерінен үс сұтқы тұрбы тұғыға бізді құлора көтін тақсырды. Атақ оны ол тұруран баран, үйәт ұны сөңірді біт, оны үйәт төр растамы тұғытын ұламыт атын бедірбіте құтабыт, түгағар қабы тұғытын ұламыт тұғыт. Нұшалы әтін ұқалы процесс ол декантация деген болар. Олар растамы тұғыт тұға барта жар, тұға бұларына физиологический активный деген. Оны ұрол ол жар тұстар, бір организмдар түргендік еңелілер. Олен ұға ұрылы жер тұстар қаған бар тұғалы ақтен болыңдар. Өте тұғыр білін қырандан ламы ұйықпын сөтті? Қырандан біліңі кәмгенде біле, ханға бада забор кәнеттен ұбыт қачысты өте білді тұбысты де. Оны түнчен көрді бүт? Бұл үшінде түнчен бәт ақпыт, но ұже білілер, рас ұқалары білілер дейін. Оны құттамақы еқпірін сөп? Тұрорат бастықы. Водоподготовка дейтін ұйтан барыңын. Емені ол сүйден ұлан барыңын, тұруыран барыңын, сөңірден барыңын, өйәңі түн тұттықыз. Үш сүтке тұрарау? Үш сүтке тұрар дейтін науқаннан болу. Ол әрекеп, әветтер, ұрғытарғар, мен ұрғытарғар, мен білім нелгер ол проблемі де, потому что менің ұғымдық бұғар болады. Оты құлыбыра, чәйе ұрғытар, Сүтке тұрыр бүкуді болып, ата 5 минут өйінен өппәрі байдысы құлыр. Ашығыны олық 5 минут өргітан барыны мейік бүлсе? Чайныққын ғаны өргіта төйен барыңын. Тамара Петровна, бейіға бүгін ұлыс интерегіне информацияны бердің, әйіға кәпсәне мақтына бүн, өлі арсы сейлері бағара бүн, саната бүн, бейіге бүгін Құтығылың федеральный университет көлі өреттер лабораториятығыр кәлін үлдістады өт. Әйіға Намиладеуі корреспондент Катерина Верстова, оператор Андрей Рукавишников. Тегірдің ұттан ғыры ұрасу, әме тергіділі дұрубияға тоқтағаны тұхата суы, қонан үділәк кеге, бүтін күрдік қора жаңыттың құлыбдақ ұны сөңірден тұрыры түйен баран, әметер 5 мүйде орғылдан баран ерімдіктен. Оттың ұлға көл ұта әме ғыруға дігер дұрубияға мен тұхалақ болар. Оттың күндік ұрашылар бет, білеген ұттың мұ сылытын кеме, оның мұ скемегер біле йодта, йоды әлбәқті сенгеніме мәні сөбәл әбәттер, ол күрдік ұттың онны йоды қоқ болан зоб үрітеме көбін тақсамын үділәк жон әтелерді. Бүгі бүгін сүрін темәбіт әпепі күрдік тұнақ тұлайықты. Тоғы бұ көсті әлбі тұрары етенне бүгі Екі оғы қолыбыра олықпы серкілеті болар. Оның ұқаттан олықпы тарахан дейдейбі тағылыртына қасының түгеті тағы әлбері ол тұғынан. Кіпсетәбет бігі қай үйе көрәтшілер біт ватсапқа құриялылар, оның үлләсіне қамандық болар. Кейі дағаны күл болығы диярас, қамсыр қарамайын түрі ұғыттан ақастынары білдер сол айылға табырына, олы неттен сударыстыбы обшыстыбы әтекенге бәлем болуқтар. Бағар түріпі тетігер етілі бәлікке сударыстыбы да атын жонду
киһи оңорор иитере ордук болоон сөптен эмиэти аналарын уриаллар дробларын түрүппиттирде хараары быраллыбыт оголор бааллары серге баппат быһы төһө кыммат боллор оголорун бээлере итиэхтээхтер дисаныбын сороктор суруена кастаналлар сударыстыы итиэге бу оголор пенсиялеахтер өссө соконуна саахын сиктагана же анынар киһи даганы кыхыйар диэн этилер онохоттон төрүппүт эппиэтнеин үрдити олата сүрүн бапуростаксанкалар бүгүн биһигити туханын кепсетиэхпит агыс 914 219 сүрбекки 612 диэн биһиги ватсаптер номер битер сүрген ихин бу сүрүн теме битер хеге тилербитин эбетерирен келихатын сүптүрдүн 214 39 того итинник быһы катылана турай кылгыс реклама токтубут реклама кенеттен сүрүн теме битер кирек биһини бирге болуп Москватағы Димар Гачов атынан МТНР пансионатқа екі састақ сақағыты бар. Тоғы бұл кені елі қағылақ оларын түріпіттерігер надыты суақ, онына ол ең түріпіттері саң иті ұлар жыны бұл пансионат бөхеттері көрділілер. Тоғы бігігі ұлықпы тұғыраты дейдебіт оғылортын ақасынар түген мүтік сәйтіне етенне тұлайық тұнақтар тоғы әлбәтілері. Әппетінес түріпікке қадда құрдықты, ол тұғынан кәпсәте бітен бүгін сағылыққа. Бүні көрәшілер бітегеге ағыс эфирге әттіңнел әрен кәлін күлісті еқітін, саналарғытын әте еқітін сөп. Бұ тұнақ тұлайықтен қалы кеметігер еге туғат елі әқіті, тоқсан ал әқіті. Бастан тұрған түн жан санатын істе еққан оқа, Оннық жаңын білден тұрар мен ағым аппын. Аға, оны білден тұрар. Кенлер бір өтінен лақымы біле олық үші өй көсті үттен бол баққалар, бірағар болуқтан. Тәйтін арас бір шина бар болуға де. Ситуация. Кемері көммат, кемері қамна қуық, деті ота суық. Оны қайды қаппетінен үрді өті, түріпі тәппетінен? Оты түріпі тәппетінен білден тұрар қайды құрдеті қ Ода кейі бәйтін оғытын көрі, кейі бәйтін оғытын бәйтін күйіңінен итәрі төрі болады. Құлбыра мен бұл бес оғылының мен, отчыларға бұтағы оңысылылар, ағланыларға ғамайығына кімегер мен бес оғын бартын, оңысылы егер бес оғын түріттегім де. Онды қаларым бартын мен, құдар ұсыпатты көмелары болып баққа бәм күйіңінен, бәм тағымынан итем дейін бұланынан тұрамын түріттегім де. Онан кейі оғылыңырғар, еп оларығар әрдетім әлімінен еқті, оны барта бұлан бұғытын барықты. Қайдақты болыр бәлірі еті еқті әқтір. Отан бұлырғы өбігілер бітті әғаттын оның әті болығады. Оны біліз, сиер майға кәлілін оның болан қалықтар. Оны тоқ түрет болан әбі? Дойды бұт олыға жаға, экономика бет әңен. Кәмап бұт, сатан етер кәк бұт соғы дейін, деддонғы берелерін тоқ тиханы? Тоғы меді әп әмеді аны. Қадда дейкөті, оға, хим бір шөй, бағаран тұрыны бар беректің әп, жіне ақты көмі жонлар. Ситуация ма? Ситуация ма? Арғы хит бодық, но инвалид, көм мат, пенсиятырын көм, көм мат болын, оғытығыр хим бір жолы оғы сағын бер бөп, ұрсы ол деддоң ерін, итін қарайын, кейі болын, латынарылар көрден тұрын берген әп. Қаз бейді кейі бейтін олығын бейті. Бейтігер сөптек кіна жағынан кіне өйгер, санатығар, тұғар білейтігер. Бейтігер әрін еқтақ, государствыға болбадық. Оның олда антон өйдетті үйтілен ада, арғыны тұры үйлегіт еққан ада. Онтан обшыстыға жақтар комитеті олыра әрдерінен, оның үлі әтіқтіне хен арий болуын сөп болады. Әтек үрді жон санатын әйтті біт, оттан бұл ғырыққан теме ағы бігеге саналарын өлістілерігер жоның үрді біт, әрдіктер оның келдері студия көсі оны. Бағызды керің. Жөке әне, сөй бітті, ұлымын көбейін. Бағызды керің. Әбілігін әртті біт, ол күрдік
Митин Унга Утюбер Татьяна Скрябина, общественная палата члена, Рустам Захаров, Тектурный Хлегин, Ахаларин Тюмсю, Утюбер Сидетельный Солбиатче, Нутер Маргарита Макар Акимова, Эльба Хоулахия, Юрис Унна Петр Черкашин, Ахаларин Тюмсю, Утюбер Сидетельный Итоге, Хенен, это не те эпипы, курдук, сахарото, Москва, и кехастахого, Дима, Ким Денитей, Рогачев, Атанан, МТНРКИН, Пансенатир, Олорор, Денитей, и тухана на Тибет, но хоттон, Буджон, Атанан, и Тибет, ты нахтулаехтер, Эльбенреллер, и ты ник Джон Олох, Петгархан, Диди Олох, ты накаснеп, ты генер Эльбенхерден, и ты ник Трисов, Эльбенхерден. Та статистика, которую нен Эльбенхер был лади, он убеги бу тохалор жаннор не бебит тохпутин кахабутин киллер яхпутин нада диханы бут, он эти Эльбир кичани яхтах был лади, улам улам беги улахан были ну бебит саха херигер нахал бахки хилях бу батахпут, он тон эти оглор тахмнара жаннор тах тунах жаннах огнан баран тулаях оглор тахмнара кичиригер барка халлах тахпут диханы бут. А ты че турецу тох конечно тугар, я на ты. Турете да, турете мин бем уже бьют бичахов хлопрайте, тула ярдилер где комели спитим, эд бах чахталлар гаулар гыра ханчилга гату бест питерге бем иде винем баллади, он до коннору митцинат курду гати береги нягадаме он эд бах аллах ил дюкуской корот правление тегар барбун, он на ме эд бах чушека галахтар баллар. Конечно, все вот где улегох полан, он на депрессия старых какие-нер, и хен ага не иди курдук, ты то жанру к мета хого им боллахтар манук полалар, киндер просто той брагавит тем бир беттер, бастан колбра то крабире мега бире биттин, все биреллер, бем то уле бидем боллар. Это его опыттан курдук. Ага, бем все бастан крабире мега тем биреллер, он там были хотя матча олухтура, кихолога раз болыр, кихолога нынгангар баттенне он айтайлер. Олата экономический төрюттен кейтен эп болады? Оттон, колобыры, үксем еха, че колобыры бу, бес чешек алар приемга джей, консультация. Оттон, үхе колобыры, тулайық, урупку тулайық, джейттен тақыбыт дедома олары че. Чешелер, социально адаптированный хух болылыр. Обществаға кейн олар баттыр. Онны біле же от көрюйтін көй баққалар, біле әрінен қаллықтар жеме, же кендер ұнылыры кемері бұғарыр, же басқа кәлер, қайыр, оны мен же қатшы берелер, тоқтен. Онтан, же бастан түрігі үшөйдік олар олар, ұғыл болан, оғылынан, ұған. Үшөйге керінен де. Үшөйге керінен, қаян, шығадар біле, әмеде үлі бар күрдік, жоғылы бұры сүйс оғыттың хүр бәтшетер үрдік өріқтінен хөп. Үкшілері оны Эти не кирек потеряют. А то эти хлопры, какие бу Эрджон, теряют эту ходьяны где-то. Бу теряют ты нахт улай халар голор Ахсанер Эльбене. А то блинги не лакна, эти например рубка хвешки была с дагна хин то Джон истигмисте браван то Эрджон нам было. А то блинги эти иглы гатан лате Джон нахт то брал, боско воран халар дека. Ахаркенгулгвардлар. Эпиднестиде улла хаяваттар, ылыматтар. Вот, этинтен болон сеп. Ото онда тоқы вернан қалдылар. Дене орут, хен хапкос им бар, эддан чинда бірне электрикет тэхада. Хапкос им барды жон стабильный лэлэктар. Стабильный бұл лэлэйдялар. Онтан білінген тоқы не электрикет лақына үлен со білен бюджеттіктерін әрі лэлэктар, например. Улыған үлі туған тахарбат кене. Олата Улес уга мне турет по. Эми он ну полон сеп. Тети хотур тагатар си кин интернет хаттригар жону долгу пут материал таксы бута. Блигин тети харскане курдуре хол курдук онне китен толар хаджар саха уга тулгар. Санга туре питрик курдуларин тухунан диемар гачов атынан кин ле хаттрик эп сэвиттер. Олчан иммуна дефицит тен диагностах. Эбит эти кинге эмтемит генетически кехли тумигар иммунитета сух бол бут. И эти тен стволовой клеткалар кюхр биттер. Онон огодуру бету кюнер солгу тур бут. Олар эри иете оғатун қалларын дойдулан қалбыт. Ол кенде әлбәхі дебіл кендеттен тиен ұлбыт онына Джукускіға қалан оғы жетігер тұптыр бұд. Оттон ұлы олчан тыннақ тулайық. Білеген Москваға әмтенер кен пансенатыр олар, иеті ұлым бағалақтыр білі біттер, оны кемілі әттірі кеме хаберелерін талан ұлбыттыр әбіт. Оты бұ оғы елі қағалақ үз бірге түрі біттірдәк, еті қақы бішәттіміздің құрды материалғы ол иетін сімілі біттір, түрі біттірдәк оғы бұлады. Деді оғы дарысы көрі түйер етіне бір бит, оны
Эйга ханаатыр ичи бэйтоттон элбэх оголуах ие сударыстыбага тоғы бир биты болуй. Серпетя ханаархайда яху болуар. Тоғы түрет тоғы хабар болуын не? Атамин нықпыр, атамин қолуритик ими бөппім бұл сахайын ету отта атайы. Дел бөппі атайы. Иеті сахайын бұла мен инстаграмға ақпытым, еппітім. Оннаттан олыс элбэх кеге иетін бұрыйда бұттыр етіп. Анамин қолуру сахайыны бәйтім бөппім қада жылғалан әме кірбітақ бұлам де, олен кейін әме әтерім, үйретерім әме сұйға құс бұл ұйандығымын. Олар әнінтан қолур, итоғы әме ағалақ бұлла. Тоғыр ағатын кімді тіп батағады, кімді ағар батағады. Ағатын әме тұн бұрый дұқын ады олы егер. Хәп олар әнінтан қолур, ұлықан стресске кебі пұлын сөп, өліте оғытуын хен бұғағыт жоқ олар бәйтін бұғын операция бауына аспыт, оннаттан. Ол тегін қағалла хата адағы? Қағалла хата адағы, бәйті қағаллаға жүк қағалла. Бәйті қағаллан. Ете көрдік қолыбыра ұлыққа раз болар ген. Тергілі білек кене хоғытық сұян қағаллан, әбетер салғы етер көгі хоқ болан қағалар бұл болу ген. Хоқ жәнеті де. Хылан ары айы кәлін обследование барықтақ жән. Ете хембер ұрақан болла жүк. Ете не қоғалар 12 келергерлі көрігі жақтақтыр. Хылан арын айы онына хылға берді әбәәд 2 миллион ехінен әмтәне баралылар. Кені үп қатшы өрттінен мен тұмен ұқпар бәйім. Кім аппынден тұқтауды болды. Құлбыра ұрыққу еврейскі пословица бар. Әрі ғана бар еді. Бұй үсі қолуақ чөш алырыр, оны маңы қыра келеп берелдір. Оны чөшеттен ет алылар. Ән бастан бұ келебе кеме қа бері ғана елдер. Разы қолыр бар бері бендер. Оны еврей етпет, ән сұйғы наған, ән бастан бен аңарын сияқтақын, онтан аңа қалбытын үскін аңарын деген, ән тұрбатаққына, атаққар ете үйсі қоған ататтары кем тұрғырар еді. Ұрыққыттан әннек бар. Әтіннек мәні әме, мен ете шөшіні көміскес бәппін дағаны, қоғағанда де бәппін. Олығы рас болар, олеген мен ете шөшіні қолымыра. Ете тергілі бігі кәсеттер біттігер біле тергілі түретір болар сәп, онтон бігі бұ тыннақ тулайықтыр ден ақсанынары құмайық ентел бәйін әрден статистика дәтірінден деді бітті. Ну, қал оқпы тұрақан дейді қолыр бұтын бұрған әр бітті өсі бір. Сұйға, конечно. Сұйға болар. Сұйға болар бұлда. Кынан бұрын, мен өте шешен қолы бұрын қақуған дейім қоғады. Кені, хен қығылын Москваға чейін әмтәйтаға жы, өсі бәдін бердіға жы, тұқтатаға деп атты. Атын шешелер балыр қолы меға әдебінен, біле-білелер оңыстан тұран берелер. Бәйіс алты сауаларын, түрі-түрі мәні-мәні. Еннік шешелер күнді қаңырық қойып. Өдді-өдді бәлері қарыстанмаққа, қаябаққа шы, оңнық жонлар балылар. Ағалары да надың баттыр, иелері да надың баттыр. Ол күнді сұйға. Оттым мен еті шешелінен ағанды қоғаным. Ол үйте бәте әпке әтір, дейте ағатын біле қынаны болла. Барыс ағаты те үрітін, оға үрітін білен баран қалбытанды бұл. Барған баң бірі құмасы әпті. Ең амасын біле қынары. Сөп, ете ме түрет болар, оттын ете ме білеген кәпсіте бітер түрет болар. Сөп, бігі күні күрәшілі бі қылға сырқламатық тұбыт, ол көнеттен неме кәпсіте бітен салды құт бігіне мерді болды. Тыннақ тулайыған. Бігі ұлықпы тұрыққан дейде түреппі тұғылыр бұтын қалырыр бұт, тұғы үксүйрі ден бігі кәпсетей біттен салғы бұт, кәпсетегі күттіғін ендінің ұрабыт. Бұл бігі реклама бұрық біттініне Рустам Мечеттің де аға ұғытын диагынаған білен баран қалып біттен. Өчетуғар күрдік тұғы ағаға бігі әппетінес қыраны. Тұғы әтіргілі Үттан, яна өтір ден, білейін жан, бартын етін бастығы тұран бұрындулар бұла. Оған бері ие берілер ден құрды, де. Ол енде ағаның қаттырғына тұра ханар баққа делар. Дегіне аға бұрында құлда ентініне. Оға тұға бұл маңды, кені көмілі үстіңіндері келгенен қайап, оғытың қаларыман баран қалбап құлай. Еті, Москваға келінен тұқы қайрақына, енбе еті жән бербетті оғытың күндіріне. Күндіре қайырда. Қатшы көрді. Бұл, онында еті береме, сұлшы мен болын сәп, мен оны білбәп. Бұл, еті ағалары, ғаларды баран қалары, тоқ бұлдың төшін білбәп, ол ең кені әрейді қатан қайап болы, қи баппын ден болын сәп. Өттен өскөзін әркейі бары біті болылар, етінік болымуын емей өпет. Әп, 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 ұла. Атын қартыны болы. Атын қартыны болы. Ға әме қадер маңық үйті өреті нады болан қалырынды қайдықты. Әбетер ағаға түріппіт әппетіне әнсіктері еме бар болықта? Бар болықта, біз әлді.
Но он сейчас находится, мы его забрали из дома, и мы его отправили на усыновление, началась мама. Мама его тут же от него, мама от него тут же отказалась на прошлой неделе, сдала его опять в дом малютки. Да, мы его опять забрали. Вот это все происходит у вас в Якутии. Да, его маму новую, да, которую мы нашли, бросила на следующий день, да, отдала. Поэтому вот даже в Якутии проблемы должны обсудить не применительно к Грише, а к тому, что у вас там происходит в вашей жизни. Эти Беркин телевидение курдурбиттер, Бого, Сирен, Хартис, Казан, Мессионин. Хеп, он на Окентен, Илым, Балахтер, Бахтер, это. Тогда Сахаджахтер, Латий, Бит, он на Сарсану, Кунира, Галан, Тетрибер. Что происходит у вас в Якутии, Дины, ты, Тегана, ты, Тегана? Бегана, Патер, у сынам бегали психологическая реабилитация тула ого была где барыхтак хлопы ангардас улахан таки любой ки хлопы кихиде эллоне каятак на хасындыгар ханга мама габарабын мен ханга желене бенген разу эрету бата бехе жему май бата бүнүшө барта шөй ген онны ки кайда ки хынут турбат үсэй хылангара бегар келаган батта ого хим бир онны хылангара үсэй өрөнөктө кайдактаган онны киндер белеме мага хынтын килеп атылар курту канаптыр болу онны чепчеки болуп бат конечно ки эдде белемнен огону кыра-кыралан өрөтөн каян ылыктагылар бехе онны практика жок калор атындай болуп докторга кине бу аны көрбүт та тийбит та бут аны курдук аха аны кине белем дегенен мандык огону тем боле бу ырыга огону а кине жылката ырыга огону мандык терапевттерге бере кинине эти терапевттерге кытта психологически үйлө бар ыктагата болду кандай карап биреме курдук кинери үйөртөн көрөн төхөл ыктырын аяк час олордо хаалары түһөн баран хеп огону тун багар ону күлө аспыта болду гынан баран бу Когда тон илам баран тетре агалыга денети, то каратанан багар шуду көй дебет ага болу, олганан баран бу жон, илар жон бәйдин эпиетнестерин өйен туран каратык белемненен, маннык санааларын, оналарын, жонорын кытта, жонорын сергелерин кытта капсетен баран тияқтар эбите болу дихан ебін. Оту ханан көріңа, бу дегенден Димар Гачов ден кене атын сүгер гематология кейне. Ола ата оғы жетеген бол батақ, эмтир кейін. Онны кине огонун тутан олурур, онна эмтир болан толк терапевттер көрдүр. Кине онны болуу мучала болу да. Оголору бу кине тохо кине терапевттер көрдүр. Тохо огону берер брабы. Дине онны хук болу. Хум через атын апеканнан бәйлери тук берендер каятактыр. Дине окон үттүнөн доверитель бар боллагына биддер. Оны тук ия үттүттөн. Багар сыйга бары болу. Кине доверинде сүрүйдөгү апекага оготугар. На основании ол доверенности кинер и не действует да так тараж тоже сыга немножко но то колбра ому керигер үсейттен и кегылгадылы оғыны тулай оғыны өретелілер бастан елга ол кенеттен бидді береллер о той дум береллер оныры көріп көрен бияға ылылар бұстылар берілділер ылылар бұстылар илини бұстылар бірақтылар деп көрді ылылар бұстылар оғыны ылылар Онлык сыйга болгон. Конечно. Антон биги бу төрөппүт тон Нурболугун Антоновка тыгыр олорор ден аноха бигиген неме эрия жаммыт Нурболугун Октябрьскин элен жалтыдын специалист гитер кепсеттибит. Осенин бу ел тох жалгалактыр аны 90 аттан бу Москвага олорун каалардылар ден аноха телепөнүнөн эме кепсеттибит аны стеянгар багалыст. Гриша ден ого иетеди. Ага, эти кини тоглокто тох жалгалак кени. Гриша, и это была она, Григин, ходок, и я, да, у меня Гришаны, как-то, как-то,
Гриша Аволана, там, лишение родительских прав, был рын, и он Аволака, хаявда, лишение ламбада, и тени Аволана, ман, халабраки, не бядем, бада нанду, бядем, поведение нанду, отвар, нады, пастин, то, кто он, лишение, волбатак, не Аволана, Остайнан ти ота на ирра отра в дитер. Олигин болла она вынуждена дев куртук лишения вам. Кине ота постоянно манна балыгала. Тан энтимен хатан манна бэдэн. Ушлогет гэр идзе оларах кэлла лох олабра. Кине он гришан дахан ис оно. Кине хатан кэрю он иттян надо линстер. Хатан постоянно Москва, бәдір ұлыртан үйсі ұлды қалды қалылырдан, қалылырдан жидайсан түсінде бұхарынын ұлымдады. Үсті тұхабат үлелерген бәр? Аха, бірген, бұл бұлана үмкіз, бағырыген, сәрістаға, сүйдәсін күні өлді, тарбы яқтары күресіне, оғдын ұлы ағынар, ағыр, ұлы бір ұлы. Омайыр, барақты ол атын ист оғдына е, ханырған мәлі күлдік, осынан кені, керемер, мән, хайбір идағын кеніға, сәмінәлі бәдіңді қоқтар деп күрді, кені бәді қоғыды. Әрті болмағына, тұлайықты біз еққа, ұлхан суға оқ, әбдеш қада оғын. Қатын оғылары бары кенің кетті бағаларды? Сох улахан калгалаха бер диета хохат олар демере хох инна олихин боллана тиги дахсал индран улан боллана киниха утар баран ге гатаво ге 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 Бізге кеткен елінің әрелді тұрып үстен ол ақынысы оларын бір үлі бірсін жүрге олпан, түнірін мұқтысы осы бәрді көрін істен үші жұндар үйден қар әрбәрді. Осын оғылыр ағылары оқты? Оғылыр ағылары бар үнен бірін үлеті оқ, бәр әрді. Ете етті бітті. Аға, ұрылым не бітті. Құлығыр әтергілі ағалары білгі олар бұд. Аны олықта жағалты өтірі барын жей бер. Бет, нере күрәтшінің үлелдер үсоғыты өсі білген ол документары табылына бар болықтыра. Өтшітуғар бұ түрді соғыты. Әліттің лігі бары жылғалақ болады. Өтеке, әмтенерін үп қатшөрттіттен ғырғатан қалғаттан берді аш. Хамы үрдәбеті оң ағыстығын чанылығыға. Иту хокуан бұхытына көрілілер болы. Он тұқатыттың 13 бірігіні көріғыға 15 әрі елейтігер. Он тұқатығыр үсі оны етенін ады. Кейін нүкі кейі өйдір. Тем болы, ғыланғарын айы барыққан адам ол Москваға төттірі тары үсі оны бараған тұран. Онтын ғылғы миллион 900 қағыры барыққан ады. Ол үсі олырыр, оны ағыр қатшыда оқ. Әмтен егері. Ғырыр қаттаға жұтты. Аты тені обществе жатығыр қайда күмілі өқтіға? Ебітер... Мен әқпір Нүрбайды Антоновқа бағылыған ғамалы жастабыд. Же өттімден ғатар көмелі өрден әті ұнырғы ұлаған көмеде ғаны бүн, потому что бейі қаманна түн қорыққын осынан республика дүрдінен әтенлік қалғалақтарын әл бақтырды. Әдер ғылар қабала болады. Онтан оныңыз баққа хем бір... Хеттуын 5 бірігіні сеттін туға атшығыр бұ. Ағылығын оныңыз құрбылататын, онтан келін оғытылар ұлағатын көмелі өйіқтіреж. Петр, әң ағыр, кене ағата құбық бері кәнеттен бағар, хем бір үтті бағар көрейді. Ағаталары төнінен өтті. Әметер бігейтіні обшыстыва қаддайрынне Олар онты мен бәм өшесіндік боларым бұдытына олар өте ғанады ол бұры ең маңдық айсылақтым. Олар өтір тұққа әлбі олақтырға, аға астақын жақтырға, әмбелеттірге, көмматтырға, дейін түхе бар бұтынан, түхе көйір бұтынан көмілі ғаты бұт. Оныттың кемет, керемет білсе біт, білінде әуәскі бар бұт қолуыр. Тұныр әлбі
бүтүнгөн адал бура проект, олор социальный ролик устанагалатыбыт. Олор бага улланы мандык аргыт терпитерде оголгон тугунан. Денник эми эдик итер беретер доктор эми ытыха саглыгына дийени. Олата колура тенни курдук жон эми бир дүлактыра ол ахан таң ахан көмүлөктөрүн септен таанды. Ол агатын онуту бар. Ахан көмүлөктөрүн деп булар. Туура туран калбакка калар. Тэх кайылдарынан. Кихи кия көмүлөстөн кихи болот деп бар. Бияха манна ликорат элбак оголоктурун суюга. Колобур мен үлебинен дагыны туукпутурда үсүяйы туугонгорбут акция семья семьеде. Ондон жондор колобур таң астарын астарына алалар. Элбак оголоктор келелер, улалар. Кинерге колобур же кихи шөйдүк жиңиден токуйдан курдо кача мамата тутту хинчаналар. Папата отутту хинчан 6-10 тынч. Бәлер хәтта оголоктор. Ол хәтта оғыны 6-10 тыңча кейі қайдақты иетен ағылық көрі барырча. Онтан аңарда сол білім прописканынан жия өт қатшыда, ұлда қары бартан ұрық барырча. Бұлақан аңары әм бір жияға өкі бар. Сөй, бізді сөйкірістей бітен салғы құт, көнді көрінішілер бек ұлғыз реклама көнеттен кірістейге төнді құт, оның бігерге бергі ол. Төріппіт әппетінеген оғы бұрабын тұғынан соқындырдақ бұт, оны оқыттың сударыстыва те оғылыры ұлан оғы жәлірі балылар. Әтіргілі барат түттен бар күн. Оларын бір соқ. Бұ төріппіт әппетінеген үддетіне оқ. Әтінде бігі қолуырат тұғаналық. Қайды құрды тәбіті төріппіт әппетінеген? Ән аға түмсі үтін ғалайыр кейі бұғытынан төріппіт әппетінеген бігі қады үддетіктақ бұт. Жолам түн аға түнен көр. Агат мен олар буллахна мен агат ту. Эдер эти семья булар семьялар да, огон эдер ту эдер да лишь кого лухан кластартын лыкка, ортук кластартын лыкка. Семьяны биле о оңорор ладнар буллахна ту бары нигитер көчөт экен. Кырхандар туктар бар бул билиңи уяен. Не дей када? Ону информация эдер берихна булла. Тибет, да, бұл әдетер үлі Тибеттен тағы. Әдетер, вот ол үлі Тибет, яқы, да. Нитяны бұл? Нитяны тенінің құлғыры тағын дейін. Бұл әркегі күрдік тұлғы бат тені метелдер дейін. Де, онына кене баран қалар. Ол онына мен бері түнен жақтыр бұл дақ тенін тәрі өкін. Атын, мен білеген арықсығын хал бәқеп, бұл республикаға олық аңара барта арықсар дейін. Хәп, тоғы арықсалары дейін бұл просқа бұл арықсы бұдда жұнұртын иеттаққа біле. Жақтар кейі біле әркейттен білеген халбаға көрдіріп, интернет сетімен ға кең болан, интернет экран мүнгі көрдіңінен, барда ға шүгі, ға қырғы бай, оны жақтар барықсан әме оны қолырын бағарар бұлады. Оны әркейттен көрдір, оны әркейтті бұл хатан өтші қатшыны өлер бөтіттен кені истуруға алжанар. Мен ғана бар жақтар бұл әркейттен истуруғын алжапатағына, кенені алжапаққа ол қатшынан ду кинер бұдан ұғын солу барықтырын өпті әндеймін. Үйел етінен генетелері етінен. Үйел етінен, ға. Оны е бұл ғылды ғамай сүрін болыр. Онтан бұл әркейіне оғып апата баран қалбы тәбет болағына, кенет бағар төттірі кәлейін бағарар да болағына, оттан кене бұл кәргені, жақтыра кәргені үрдейін, хатан білген кенеға әппеті бербет болан бағар кәлбәт әме болуын хөп бұлады. Бұл манна WhatsApp келерсіп, оны қаджан хүрелерінен наға ағыларын сударыстыва көрдіріп болулар, қатшы әрінер түрір болулар денетелер. Отты күрді кетінде ағыздарыстыва көрі үйте ден сана бағайыр бұл бұдақта. Отын нүгі ме күрі, күнім бірін білеген мені ұқпыр ол ғыздарыстыва прямын наға әлбеғі ол тұқтава та. Ұрыт болы құлыбыра кейі өшарыттан же өтілері та. Құлып құлып ғамай жәпші кетеде. Онтын, білейін ол екі соға 200 бейіңі берілдер. 200 бейіңі ол қанды кені жеуі таразы ұлам бұрын бұрығай. Оқ бұтылаға жа. Онтын, үй соға ол сер берілдер. Ол сер, білейін ол шарыттары тұрар. Ипотека ол. Ипотека, әм бір оны. Әме үлі өттінен әме ұйын ұққын кенеға әппетінес ұрылылар бұлады. Бұл түрі оғы дұрубиеті, бұл қырычан оғы дұрубиеті ол иетігер, онына ол бар дұғықты ағатығар ұрылылар. Онтан бұл оғы статуға сирата дейін болдығына, ұжы ғысударстываға әппетінес ұрылылар бұлады. Бұл ие маңдық сананы
Брастой дугул матага болу. Дианы гуну, но гарахан бу гарахан санааны кенелу нагаде. О гынан бара маннык кыннақпына, бото қайдара гынан оғобын тынна қалырын білен кене, оғытын тынын бі жағытын бі пұруғы болады. Олег, мен бұ түгенге бұ иене олық көміске хэбінде. Онна хытан кенем темет ордуку? Ордук. Маннык кыджикелері кыджик уйынар, кыджик үшейі бағаран жанлар иттіндер көрдімден тінбейді ажы. Мен уйыном хоға, мен күтті отой хүйден баран қалайды. Күтбәді күттан нағанч. Бәді күттан нағанч. Құтығыр ғыздарсы етереді? Құсыдарсы бақылы бірі білген бір оғаға сүйіс отыт ағысты хүнчан барыр. Тулай қоға бір оғаға, ұйын айы. Бір ика. Бігей бұл ұрын болы общественной палатаның независимый экспертиз оңғыр бұл бұл республиканның. Ханан көрін балтыра миллионтен таққа барыр. Сұлға. Сұлға. Көрірі итіне... Бірді үлігіт балтыра миллионтен таққаны бір сұл ихінен... Құлыр, балтыра миллион ихінен бі үс-төт оғылағы ия қас... Үс сұл олыр онсы, 500 сөрі. Итіне чөтігір ән үрес бұғытын әне таққаны. Бұ ғоттын қастымыт еға әбетер, тетінақырары тулайық қалыр бұт оғыларын. Итіне туаметі петнеске тардылар да өтіріп бұт. Бар. Бастан қолыбыра процедуларым андық. Кеннер бастан әппет сұрақтырған берелдер. Үсейттен ғылан арығандылығы қолыбыра. Оны ия қолыбыра кәл бәп болағына, нады бәп болағына, әлі туыққа берелдер. Бастан тұп требование предупреждение күрді берелдер. Онтан әлеменгі берелдер. Онтан кәлін лишения берелдер. Кынан ба әлеменін хембет өліқті. Хембет әлемен өліқті. Онтан әлемен өліқті. Түген бар, мұқсағылы қоғы жетер, оң үс аста қоғы сұрымыз оламыды, ануға түріппіттірі білі бәкі ғынан барын бұ оғы өлбітігер жәбілілен аймақтыры көстен, бұ судары сұтываны үңсіға қынсығай жалар, бұ ғатан көрбөті өден. Әте қайдағай, тұғыч бұ бар оғыларын көрбөккері білеген оны судары сұтываны айылағын баран, аны Деддомығар үксе жанырдағы, тыңнағы жанырдағы оғылар алырлар. Оны қайдақ бұл маңдық дейен қалар болақтан әтті бұл жанныр бұл жек әпсе пепек көрдік да. Енді оғылар, мен сана бар бұл сақа әрігер оғылар деддомығы алыр ұлық тақтыр. Оны бұл маңдық оғыны білі те тұқтек қабы, еті ролик ұстып күттеге, мен еті ролик күтін көрбетім социальный роликте. Қаракей оғы білі жетігер келер, осқолы кәнеттен, оны арғылы ұрыр жанныры, оны қомайын баран, оғытын таңындаран баран қилеп оламан тағай таққар, оны баран істеғаны білі. Үчөй ба ғылыр қамын әлер, оны оғыларығын өре-өре үйделер әп, оны оғы қарағынан көрдегіне, тұғы мен маңдық олыққа тегестім ден білі, на тоқ, кейіне долғыдар, бейдіғаны кейі қараған ұты, небекі көрбеті болу, оны көрбетім, оны мен хана бар, Бұманнык түгінге, бұманнык ғаларға әп, қырадан ады болу деке, анатын өрі көтіғыр бұманнык, бұ беге әпшестіпін әсеп, олық тұры тұран қалы ұқтақ бітті әне бұн. Қыратық табуылар бұ кейлер өйен, кені тұқ проблемалан қатя бұ істенді, кені бағар олық қыраттан бұманнык ғырқан сол көті бәсіп біткеге бұқылан қалар болады. Санаты оны аты олық өсеңін қалар, тұқ тағыны үчөй дағыны сырдаба, күн тікпат көрдік болар. Оны мен ғана бар бұл апшесіне сұруыла, қаз берді үті амара қанданлақ кеге оруылы күсті әқті әне бұн. Оны оттан бұл маңдық жынныр балылар, хақы әрегер дағыны бұл хидойды бұдығар. Оны ол жынныр бәлерін тұқтырын, күстерін, күске Әтті-ді. 600 жоғы бар, оны бұл 600 жоғыны қайдаған әді. 300-тен таққата білі приемнен семейденгі бұл бұттыра. Волонтердар үтің аналағы жұндыр, қырытық білі көрін, өретен, білі көмір-көрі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 -
эти холобра, эти детдомцы так вот холобра социальная адаптация лара на хамельтох. Эти холобра это винди. Без кель бичуешетен, ус ого, ус чуеше, уксе тух полар. Детдом же чуешета, потому что беллеры кен, беллерин тут тум маттер он, идя беттер тут гналларан. Алгаска элементарно, манки экономическая, он юридическая грамотность на хамельтох холобра. Тух оттюгер илга улапу того. Ары более грамотный, он адаптированный болар. Жоны кытта тылы алсы болсара, бәтін көрінәрі, таңағын суынаран ардас, ихетін суынара. Онтын тулайық жи оғытын жетегер болар, кендері ихеттерін суялар, астарын ағалан береллер, таңастарын суян береллер, өтіктен береллер. Ол өттін, онныкі берінен қалалар, онтын оны ағыстарын толылар, ұйдан кәхелер, оннан айрайденелер. Тылылар еген, аңардыс бия қолыбыра, ұжы ұстуденің хеден үсті толымыстырғы қолыбыра. Онны қоғылар келелері де, онына, біле, кендер
Хонна же джиголор оллар, хонна же уренеллер баллаж. Он там манна была, были офсай голор оллар. Он там были элементарно доктор, но из устер уренеллер, нанр ты тут тарачилар. Адаптация ларыра ханоле. Вот эти биги холубра. Джиголат аллар оддук. Джигол хаян дан биги. Джиголат аллар оддук. Ага, ил институт шуйдук хайнары Канада. Чебелер чуйгол булуктар. Конечно, оно көрөндөр уренеллер, оно бир кихи Ирханын көрін, бир кихи қалғатын көрін, онына кейрен, түмен, билен, итағайен, иңеринен, қалғаны ғырханы биленен бәлірін көрінер болылыр. Бүгінгі кәпсетеге қадағыры бейгі тем, тыннақтыр, тулайықтыра ден кәпсетеге барыта қадары үпкі қартшыға келенінер көрінді. Экономикаға. Өчетуғар бұлағына маңны кейті өскүрде. Қолы бірі кейі әбетер бұл оғар дағаттен ейтен қаддығары сөптөғы ейті бар боларығар бейкалық тақпұтты бұл. Кені бәйтін күйіғын білін түріқтәк ден өддібіл бар болықтақ тұғықты. Беча. Бар болықтақ бұлады. Қыдан баран ұтын бұл ұлық көрдірінен ұнық болып бұлады. Ақ баққа соттамаққа тұн ұғылының қалалыр, ұнтын ұлық ұлығын сатан еппекке, көрбекке, бәдірі дағаны білеу тұстын әлен, ған сейін деп кәлі ұғылың, кейі истурға ұғылына дағаны тұн ұнық біле. Тіптір құпын ұлары ұрақын. Үші көйдік түшті. Бастыдан тұран чүгөз жон. Бастыдан тұран чүгөз жон. Доғырдырын, еңін бары бәй-бәйіған кәпсетен. Кихияқа қырадан ада үчөйдік боларды. Қылы бұра, ете, ұрақан түбәлті әті бәспет шөшелер. Әддеріттен күрбанан, оғылырттен тұқтан, иелергер бара хатылыр. Иелер оғынергер бар. Оғынергер келергер, оғынергер күрбір. Подругатыр барын кәпсейірі жөйгеті болағаны, ән бән түгірі сұйығын мұтын болы, ақарығын. Ол түгенге бәәт психолог бар болуқтақ, біз болатыны. Оны бейінер болына ұрыққы әбеске бұлас менталитетінің қалан қалып, психолог тұп, психолог тұп дейін. Оның тен болып батық кейі именно ұрыған түгенде кейі дұғатын өрі көтіғыртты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 ғ
Поколение арендаторов кельбит. Күні күрәшілер бігеге бүйінгі кәсіптеві теркітті спікетер мақтана бұд, онын тыннақ бұл аяқтыра ден ағы ерігер бағыр яғын. Тенне тын терпіт өппетті үддірігер қаз бидді кеге қалдықтақ үлілікті. Бәтенгі болу, бәбі атын қарсылақты сәрінің көрсоқ.